Selamat pagi, selamat berjumpa kembali bersama Nompit. Nah, hari ini kita berada di Tarongko, pada pemakaman Bapak Brian Aprian Pakiding. Dari Kalla Toyota. Oh, kita tes jaringan dulu. Ah, rupanya jaringan di sini sangat sekarat juga ya. Kasera to. Tonanai ba'ru. Kasera duka kate kalambunan, kasera da. Tonanai ba'ru, disanga Takin. Rokko bane tu abane sampai Parampo. Ale reke, Dewi Dawatu. Daging tau lima. Londong Padang. Itu kau bisa macam-macam tang. Ante ko kira bisa boro kalau mau parenta naku itu kunci oto. Nah, jadi tae' mo bisa lambe, nah, tae' mo bisa sengina. Hancur lu ko. Oke. Ada nih. Coba. Dia kasih Ari, katanya waktu itu. Siapa kamu kasih waktu pulang? Waktu pulang dari mana? Beli apa? Ndak ada. Saya pergi misalnya tadi. Iya. Oh, bukan saya. Itu. Coba itu om yang baju merah, kayak satu. Apa? Ngecas tadi, nah itu om baju merah.